हाँ जी स्टूडेंट्स, मैं ਤੁਹਾਡਾ अपना मास्टरमाइंड ऑफ हेल्थ। आज आप ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਇੱਕ ਨਵਾਂ ਕਿਉਂ ਟੌਪਿਕ ਲੈ ਕੇ ਆਏਗੇ। ਡਿਸਕ੍ਰਾਈਬ ਐਨ ਓਕੇਜ਼ਨ व्हेन समवन और समथिंग मेड नॉइज। ਕਹਿੰਦੇ ਕੋਈ ਵੀ ਜਿਹਾ ਓਕੇਜ਼ਨ ਆਪਾਂ ਦੱਸਣਾਗਾ ਜਦੋਂ ਕੀ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਨੇ ਜਾਂ ਕੀ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਨੇ ਕੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੀ ਨॉइज ਕ੍ਰੀਏਟ ਕੀਤਾ ਹੋਵੇ। ਉਹਦੇ ਪਿਲਰਸ ਦੇਖਦੇ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਹੈਗੇ। ਬਟ ਮੇਡ ਦਾ ਨॉइज, ਕਹਿੰਦੇ ਕੀ ਨॉइज ਕ੍ਰੀਏਟ ਕੀਤੀ ਗਈ ਸੀ। ਬਟ ਦਾ ਨॉइज ਵਾਸ ਲਾਈਕ, ਕਹਿੰਦੇ ਨॉइज ਕਿਸ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੀਗੀ। what you did, ਕਹਿੰਦੇ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕੀਤਾ and explain how you felt about it, ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਦੇ ਬਾਰੇ ਕਿਵੇਂ ਫੀਲ ਕੀਤਾ। okay ਜੀ, now let's talk about the elaboration of this cue card. well there are two types of noises, ਕਹਿੰਦੇ ਇੱਥੇ ਕੀ ਜੀ ਦੋ ਟਾਈਪ ਦੇ ਨੋਇਸਸ ਨੇ। ਕਿਹੜੀ ਕਿਹੜੀਆਂ? low frequency noise and high frequency noise. these include road vehicle, air conditioning units, sirens, ठीक है जी, डीजल सिस्टम एंड मैनी मोर। कहने इन्हां दे विच किहड़ी-किहड़ी चीज़ां शामिल ने। कहने एयर कंडीशनिंग यूनिट्स हो गईयां, रोड व्हीकल्स हो गए, सायरन्स हो गए एंड डीजल सिस्टम हो गया अते होर मैनी मोर दा मीनिंग हुंदा जी होर बहुत ज़्यादा। बट टुडे आई वुड लाइक टू टॉक अबाउट अ टाइम व्हेन समथिंग मेड अ लॉट ऑफ नॉइज। कहने अज की जी मैं एक अजिही चीज़ बारे गल करन जा रहा जिसने कि बहुत ज़्यादा की नॉइज की क्रिएट कीती सीगी। couple of months ago my exams of bachelor of arts were going on। कहने कुछ महीने पहला मेरे bachelor of arts ਦੇ ਜਿਹੜੇ एग्जाम ਸੀਗੇ ਉਹ ਚੱਲ ਰਹੇ ਸੀਗੇ and I was preparing for my exams। कहने सो इस करके मैं किया अपने एग्जाम्स ਦੇ ਵਾਸਤੇ prepare ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ and I really needed to concentrate on my study। ਇਸ ਕਰਕੇ ਮੈਨੂੰ ਕੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜ਼ਰੂਰਤ ਸੀ ਆਪਣੀ ਸਟੱਡੀ ਤੇ concentrate ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ। but day prior from my English literature exam, कहने ਇੱਕ ਦਿਨ ਪਹਿਲਾਂ English literature ਦੇ एग्जाम ਤੋਂ a bustling club hosted a grand celebration with the state of the art DJ system। कहने ਜਿਹੜਾ bustling club ਸੀਗਾ ਉਹਨੇ ਕੀ ਇੱਕ grand celebration ਕੀਤਾ, host ਕੀਤਾ, ਠੀਕ ਹੈ, ਕਿਹਦੇ ਨਾਲ? state of the art DJ system ਦੇ ਨਾਲ। as the night unfolded, ਜਿਹੜੀ night ਹੈ ਜੀ ਉਹਨੂੰ unfold ਕੀਤਾ ਗਿਆ, the music soared to thunderous levels। ਜਿਹੜਾ music ਹੈ ਜੀ ਉਹਨੂੰ ਵਧਾਇਆ ਗਿਆ thunderous level। thunderous ਦਾ meaning ਹੁੰਦਾ ਜੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ, ਹੈ ਨਾ, ਕਿ ਅगर ਜਿਵੇਂ ਬਿਜਲੀ ਗਰਜਣ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਕੀ ਹਰ ਇੱਕ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਦੀ ਹੈ, same like this। शेकिंग द फाउंडेशन ऑफ द वेन्यू। कहने जिहड़ी मतलब वेन्यू सीगा ਉਹ ਕੀ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ, ਸ਼ੇਕ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ। ਸ਼ੇਕ ਦਾ ਮੀਨਿੰਗ ਕੀ ਹੈ ਜੀ? ਹਿਲ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਮਤਲਬ ਕਿ ਜਿਹੜਾ 뮤직 ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਲੈਵਲ ਸੀਗਾ ਉਹ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੀ ਸੀਗਾ, ਹਾਈ ਸੀਗਾ। It was around 10 pm, कहने लगभग 10 ਵਜੇ ਦਾ ਟਾਈਮ ਸੀ। the DJ system was too loud, ਜਿਹੜਾ DJ system ਸੀ ਉਹਦਾ ਕੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲਾਊਡ ਸੀਗਾ and I was not able to concentrate on my study। so ਇਸ ਕਰਕੇ ਕੀ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਸਟੱਡੀ ਤੇ concentrate ਨਹੀਂ ਕਰ ਪਾ ਰਿਹਾ ਸੀ। It was very important for me to concentrate, कहने मेरे वास्ते की बहुत ज़्यादा important सी concentrate करना as in future, क्योंकि future दे विच I would like to become a tutor of English। कहने मैं English का tutor बनना चाहता गा। Apart from this, इस तो अलावा people who were present there shouting very loudly। कहने इस तो अलावा की ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਸੀਗੇ, ठीक है, ਉੱਥੇ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ enjoy ਕਰ ਰਹੇ ਸੀਗੇ, ਉਹ ਕੀ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀਗੇ, shout ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ, ਮਤਲਬ ਚੀਕ ਰਹੇ ਸੀਗੇ while dancing on DJ ਤੇ ਡਾਂਸ ਕਰਨ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ। I got irritated, कहने मैं बहुत ज़्यादा irritated होया and started having headache with the excessive noise of music। ਅਤੇ ਕੀ ਹੈ ਮੇਰਾ ਕੀ ਹੈ ਸਿਰ ਚਕਰਾਉਣ ਲੱਗ ਗਿਆ ਕਿਸ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਨਾਲ? with the excessive noise of music। excessive ਦਾ ਮੀਨਿੰਗ ਹੁੰਦਾ ਜੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ, ਠੀਕ ਹੈ, ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਨੋਇਸ ਆ ਰਹੀ ਸੀ ਉਸ 뮤직 ਤੋਂ। there might have been many other people who suffered like me on that night। कहने मेरी तरफ ਉੱਥੇ ਹੋਰ ਵੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੋਕ ਸੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਕੀ ਉਸ ਰਾਤ ਕੀ ਸਫਰ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ। I knew it was against the law to play loud music after 10 pm। कहने मैं ਇਹ ਵੀ ਜਾਣਦਾ ਸੀ ਕਿ ਜੀ ਇਹ law ਦੇ against ਹੈਗਾ ਕਿ 10 ਵਜੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ loud music ਚਲਾਉਣਾ। but I didn't want to spoil their party। कहने but मैं कि ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪਾਰਟੀ ਨੂੰ ਕਿ spoil ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਸੀ। so that was an occasion when there was a lot of noise। कहने ਸੋ ਇਹੀ ਇੱਕ occasion ਹੈ ਜਦੋਂ ਕਿ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮਤਲਬ noise ਨੂੰ ਕੀ ਮੈਂ ਫੇਸ ਕੀਤਾ। ਓਕੇ ਜੀ, ਥੈਂਕਸ ਫॉर ਵਾਚਿੰਗ, ਮਿਲਦੇ ਹਾਂ ਨੈਕਸਟ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ।